Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil iman. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih panjangkan umur kita. Allah masih beri kita kesihatan. Allah masih beri kita rahmat dan hidayahnya sehingga kita dapat hadir di rumah Allah ini selepas salat, duduk di majlis ilmu. Ini semua kena rahmat dan hidayah Allah. Maka patut kalau kita bersyukur, insya-Allah. Mudah-mudahan kita termasuk hamba yang pandai mensyukuri nikmat Allah. Amin. Salawat dan salam tak lupa. Mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kala dan akhir. Amin Allahumma amin. Baik jamaah berbahagia, dalam kesempatan yang berbahagia ini mari kita sedikit membincangkan masalah jimat atau tangkal kata orang Melayu. Apa hukumnya memakai jimat atau tangkal? Kadang-kadang saya ada masuk kedai nasi, ada tulisan-tulisan, ada apa-apa bergantung, kadang bertampal situ. Ya kan, kita tengok. Kadang ada saya tengok budak-budak letak apa di sini, macam-macam jimat lah, tangkal. Ya. Dalam Al-Quran surat Az-Zumar ayat 38 Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul afara'aytum ma tad'una min dunillah inna aradani Allahu bidurri hal hunna kashifatu durri aw aradani birahmatin hal hunna mumsikat rahmatih. Qul hasbiyallahu alaihi tawakkalul. Qul hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Surahul Azim. Artinya, katakanlah, kalau begitu, tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah? Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku, apakah mereka mampu menghilangkan bencana itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat mencegah rahmatnya itu? Katakanlah, cukuplah Allah bagiku. Kepadanya lah orang-orang yang bertawakal berserah diri. Jamaah, saya perlu jelaskan sedikit. Kita perlu beradab dengan orang tua. Kita perlu beradab dengan guru. Kita perlu beradab dengan ustaz. Kita perlu beradab dengan mak bapak. Maka dengan Allah lebih perlu beradab. Kadang minta maaf, banyak orang tak ada adab dengan Allah. Saya harus minta maaf dulu. Ya. Bagaimana cara beradab dengan Allah? Orang yang beradab dengan Allah ialah
orang yang menyembah hanya kepada Allah, minta tolong hanya kepada Allah, berarti dia beradab kepada Allah. Kalau sudah minta tolong selain Allah, ini orang tidak punya adab, tidak punya adab pada Allah. Kalau Allah ingin mendatangkan bencana, Allah ingin mendatangkan musibah, tidak satu orang pun mampu menolaknya. Dan bila Allah nak turunkan rahmat, tak ada seorang pun yang mampu menahannya, kerana Allah Maha Berkuasa. Jadi aneh rasanya, heran rasanya, kita orang beriman mengaku Allah tumpuan segala harapan, tapi masih percaya dengan batu akik. Itu yang saya heran. Ini batu akik bagus lah. Itu hari yang ni yang kasih Pak Kiai, Kiai ke Miai ke, kalau dah syirik, walaupun sorbannya kalah sorban Bengali. Ini Kiai kasih bagus lah. Tadi saya pakai cincin kan jatuh motor, alhamdulillah selamat, tak ada apa-apa. Engkau pakailah penuh jari, kau penuh cincin, kau bawa motor, tunggu lori balap tak mampus ni. Dan tak masuk akal. Kebetulan selamat. Ni bagus ni. Pak Ustaz kasih apa tu, tak tahu apa tulisan-tulisan apa, raja ke, bungkus kain putih. Jadi suruh letak dalam laci, nanti dagangan laris. Cuba tengok. Ini kan orang tak beradab. Allah yang memberi rezeki, tapi mohon pada selain Allah. Ini hati-hati. Maka saya ingatkan pada diri saya dululah, jangan sekali-kali kita tidak beradab dengan Allah. Artinya meminta selain Allah itu berarti tak beradab dengan Allah lah. Ya. Jemaah yang berbahagia, Rasulullah SAW mengingatkan kita semua dalam sabdanya di riwayat Ahmad, di mana beliau bersabda, man ta'allaqa tamimatan fala atammallahu lahu. Ya, kalau kita sebut jimat, kalau dalam agama sebut tamimah, barang siapa menggantungkan tamimah atau jimat, pasti Allah tidak akan menyempurnakan untuknya, artinya agamanya. Jadi siapa yang menggantungkan jimat, sama ada digantungkan di rumah, ada kadang-kadang di rumah, Ustaz, saya nak tanya sikit boleh? Ada rumah kawan saya Ustaz, nak masuk rumah tu ada tulisan Arab ayat kursi, katanya untuk buat tangkal. Saya tidak mengatakan ayat Quran tak ada fadilah, jangan salah faham pula. Jadi saya tak kata Al-Quran, ayat Quran tak ada manfaat, bukan. Saya cuma ingin mengingatkan pendapat Imam Al-Ghazali bahawa dengan meletakkan ayat kursi di situ dan menganggap ayat itulah untuk penyelamat, ini menjatuhkan hakikat Al-Quran. Karena Al-Quran itu pedoman hidup, bukan buat tangkal. Walaupun yang dipasang itu ayat Quran, memang dipakai, dia taruh, lalu kita percayakan ini ayat Quran. Kata Imam Al-Ghazali tak boleh. Kenapa? Karena itu menjatuhkan standar Al-Quran, kemuliaan Al-Quran. Karena Al-Quran itu kalamullah, dia suci. Jangan dijatuhkan standar, dia jadi tangkal orang. Dia hudal linnas, hudal lil muttaqin. Ya. Jadi sekali lagi dikatakan, barang siapa menggantungkan ajimat, baik di rumah, baik di kedai, baik yang pada diri sendiri, ya, maka pasti Allah tidak akan menyempurnakan apa tauhidnya, agamanya. Ya. Lebih tegas lagi dalam riwayat yang lain, ya, Rasulullah SAW menyatakan bahwa menggantungkan jimat adalah perbuatan syirik. Man allaqa tamimatan faqad asrak. Siapa yang menggantungkan jimat atau tamimah,
maka ia telah berbuat syirik. Ya. Senada dengan hadis di atas, riwayat dari Abdullah bin Mas'ud, ia berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, innar ruqa wat tamaim wat tawalat syirkun. Jampi-jampi, jimat, tiwalah adalah bentuk syirik. Hadis dari Ahmad dan Abu Daud. Jampi-jampi, ya. Ru'yah lain, ru'yah itu Al-Quran yang dibaca dia. Jampi-jampi itu tidak. Saya pun dulu waktu muda-muda, ya kan, namanya kita belum sangat belajar lah. Sekarang dah buang lah. Dulu ya Allah Akbar. Tapi saya heran, makbul pula tu. Ya kan, makbul tu heran. Kalau fikir-fikir kan, saya masih ingat lagi tu. Ini kan kalau dulu tu pantang apa orang cakap, kita bukan laki-laki handsome. Nak kena pemanis, itu istilah dulu kan. Istilahnya selagi dia punya sumpah tu dahsyat tu. Pak Haji Razif kalau dengar tu takut kita dengar dia. Sumpah dia apa? Selagi bergoyang daun di alam ni, selagi tidak sayang padaku, selagi tidak melawan mayat di kubur, bukan main, selagi tidak berpijak, selagi berpijak pada bumi Allah. Saya masih ingat jampi-jampi itu. Tapi setelah belajar tak lagi dah buang lah itu. Nah itu ni long story punya. Ya kan, itu kan dulu kan ada itu jampi-jampi itu kan. Apa uyang hayat, uyang Maryam ketiga, uyang terasi bergerak, uyang gunung tak lemah di mana cucu Adam. Wah, itu kan dulu jampi-jampi begitulah dulu, ya kan. Betul, kadang-kadang macam ini dulu, tidak logik kan, memanggil jelangkung satu contoh. Mungkin Pak Haji dulu pernah tahu menjelangkung kan? Tahu jelangkung tak? Sini tak tahu orang menjelangkung. Jelangkung tu letak, belum tahu, tak ada yang tahu kan? Ya, letak dulu selalu untuk nombor ekor lah kalau tu. Letak pen, tali, kasih kertas satu, panggil. Nanti pen tu bergerak dan nulis, panggil jin dia. Padahal secara jujur kita katakan memanggilnya pun itu kan, lagunya saya ingat tu saya. Karena saya selalu tengok orang dulu kan. Jelangkung, dilangsat, datanglah kau cepat. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Itulah. Jelangkung, dilangsat, datanglah kau cepat. Pulang datang tak diundang, pulang tak diantar. Itu bergerak. Dulu sebelum muda saya pernah tengok lah. Zaman-zaman muda saya dulu. Sekarang orang tak percaya lagi itu. Itu syirik semua. Atau kita nak keluar rumah, tiba-tiba ada ular melintas. Orang rumah cakap, bang kita balik bang. Kenapa? Itu ada ular melintas. Nanti kalau kita teruskan bang, nanti musibah tau. Nah suaminya percaya itu syirik. Tak boleh. Kalau Allah ingin mencelakakan kita, tak ada orang boleh menolak. Ya. Jadi barang siapa menggantungkan jimat dengan keyakinan bahawa jimatnya itulah yang betul-betul yang membuat laris jualannya, jimatnya itulah yang membuat dia selamat, maka jelas syirik yang nyata itu. Ya. Tidak boleh menggantungkan jimat. Termasuk juga apa ni? Al-Quran, walaupun ayat Al-Quran pun tak boleh juga, karena itu dianggap menjatuhkan kesucian Al-Quran. Jamaah yang berbahagia, ada satu lagi, mendatangi orang pandai katanya. Apa istilahnya? Orang pandai kata orang itu kan. Indonesia bilang paranormal lah. Saya tak tahu kenapa orang panggil orang pandai. Kalau saya, kenapa orang panggil orang pandai? Karena yang datang orang bodoh. Itu aja kalau saya ditanya, betul. Kalau ditanya orang, kenapa orang cakap mendatangi orang pandai? Karena yang datang orang bodoh. Pasti itu. Apalagi orang itu tak sembahyang. Ya. Saya pernah, nanti Samsi boleh tanya Rio tu. Saya kenal Rio tu di situ dulu, boleh tanya dia. Saya pernah didatangi oleh beberapa orang lah.
Dan saya dikasih tahu, kalau Pak Ustadz Windu dalam 2 minggu tidak mati, kami belajar lagi. Itulah saya masih ingat itu kalimat. Dasar tak dasar. Takburnya dia. Kalau Ustadz Windu itu dalam tempoh 2 minggu tidak mati, kami akan belajar balik. Itulah. Beritakan dengan saya senyum. Kenapa? Karena bagi saya mati itu urusan Allah. Tidak bergeming saya. Ya kan? Lalu saya bincang dengan salah seorang teman kita lah. Kita baca Quran aja. Kita baca Quran. 40 orang baca Quran di rumah saya. Itu asap sudah mulai balik lagi. Di situ saya diajarkan oleh seorang ulama, seorang ustaz lah. Dia bagi tahu saya, Ustaz, apa dia? Itu dalam keadaan begitu, Ustaz pernah pergi Mekah? Saya bilang pernah. Pernah pergi Madinah? Saya bilang pernah, insya-Allah. Ustaz, bahwa Ustaz sekarang duduk baik-baik, dan Ustaz bayangkan Ustaz sedang berada di Masjid Nabawi. Dan Ustaz tolong bayangkan Ustaz sedang berada di makam Rasulullah, dan Ustaz berdoa dan minta diselamatkanlah dengan berwasilah, bukan minta pada Nabi, yang salah paham nanti salah paham pula pengertiannya. Tidak, dengan berwasilah kepada salawat Nabi, Ustaz minta. Betul, itu barang yang dikirim dengan saya itu balik lagi, dan akhirnya dengan berkat Quran juga, ya, itu jari saya kan dipotong. Terakhir jari saya dipotong, dikeluarkan jarum, macam-macam benda lah. Ulat, kalau ulat ratusan, keluarnya subuh. Itu pengalaman. Namun saya tidak akan pernah bergoyang untuk minta berobat dengan bomo, tidak. Tetap gunakan Al-Quran. Tetap. Kenapa? Karena prinsipnya bagi saya, yang mendatangkan sakit itu Allah, dan yang akan menyembuhkan juga Allah. Dokter tidak akan mampu menyembuhkan, obat tidak akan menyembuhkan. Yang menyembuhkan Allah. Dokter dan obat itu hanya usaha ikhtiar. Dalam riwayat dikatakan, apabila kau sakit, kadang-kadang obatnya bagus sesuai dengan penyakit, dan kebetulan Allah juga mengizinkan dia sembuh itu. Kalau Allah tak izin, tidak juga. Ini pengalaman saya, ya. Pernah juga saya dah tak puas hati. Ini pengalaman saya lah. Ternyata masih hidup, cuma dipotong sejarinya. Ada orang bertamu ke rumah saya, karena masih hidup lagi. Dia bertamu ke rumah saya, 2 orang malam bertamu. Dia cakap apa? Assalamualaikum. Dah pukul 10 malam saya duduk itu. Ustaz, saya dengar Ustaz sakit. Saya bilang, alhamdulillah sihat, masih sakit-sakit sikit lah. Saya bilang, ya karena tamu kan dihormati. Lalu dia tengok saya, Ustaz, mata Ustaz merah lah. Ini ada apa ni, kurang tidur ke apa? Saya pun tidak perasan sangat, tapi Allah selamatkan saya memang. Jadi cuba tengok Ustaz. Begitu dia tengok mata saya, disiram dengan cili padi. Dasar tak dasar, disiram cili padi. Tapi kebetulan pula dengan izin Allah, mata saya sedang pejam tersiram. Selamat saya. Subhanallah. Itu perjuangan. Perjuangan sehingga saya tidak berminat lagi. Jadilah seorang pendakwah, orang bilang lagi bagus. Itu, ya. Jadi jemaah berbahagia menjumpai seseorang yang konon kabarnya katakan Tok Bomo lah, dan mempercayai apa cakap dia. Dia ini begini. Biasanya itu dituduh yang bukan-bukan kadang-kadang. Yang buat si anu, katanya. Kadang-kadang saudara sendiri yang dituduhnya itu. Akhirnya gara-gara percaya, kita bergaduh adik-beradik. Saya ingin menyampaikan,
sebuah hadis riwayat Muslim, ya, hati-hati ni. Rasulullah SAW memberikan ancaman kepada orang yang mendatangi tukang ramal atau dukun, ya, atau bomo atau sekarang lah. Dalam hadis yang diriwayatkan isteri Nabi, iaitu Aisyah, meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, "Man ata arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salatun arba'ina lailah." Barang siapa mendatangi seorang tukang ramal lalu bertanya kepadanya mengenai suatu hal, maka solatnya tidak akan diterima selama 40 malam. Saya pernah pergi Johor, ada satu macam orang India lah, dia dengan burung lah. Cuba tengok tapak tangan, saya tengok ramai pula orang pergi tengok. Ya Allah Akbar. Dia cakap, ini awak punya jodoh lagi mari tahun depan, awak punya rezeki ini tahun ada banyak. Semua tengok. Dia boleh baca nasib orang tau, meramalkan seorang. Sekali Dewan Bandaraya datang tangkap dia tak boleh tahu. Tu saya bilang kan, ini tukang ramal bangang ni, ramal orang pandai. Dewan Bandaraya nak datang nak tangkap dia tak tahu. Tengok, saya pun dalam hati geli je lah. Macam mana orang boleh percaya dengan dia? Dia ramalkan nasib orang setahun 2 tahun akan datang. Di Bandaraya ni datang sekejap lagi tak tahu dia. Ya kan? Banyak tu. Percaya, jangan. Lebih tegas lagi, diingatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah bersabda, "Man ataka hinan fasaddaqahu bima yaqulu au atam ra'atahu haidan au atam ra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma unzila ala Muhammad." Nauzubillah min dzalik. Barang siapa yang mendatangi dukun atau bomo lalu membenarkan apa yang diucapkannya, percaya cakap bomo tu, atau menggauli isterinya sedang haid, isteri kala haid dia setubuhi, atau menggauli isterinya pada duburnya, maka ia telah berlepas dari apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Artinya Rasulullah sudah tidak mengakui dia sebagai umat. Hati-hati, cukup tegas itu, ya. Dalam riwayat yang lain, Aisyah berkata, seseorang pernah bertanya kepada Rasulullah SAW tentang seorang dukun, maka beliau bersabda, mereka tak ada apa-apanya. Faqalu innahum yuhaddatsuna ahyanan bisyai' fayakunu haqqan. Mereka tidak ada apa-apanya. Para sahabat bertanya, namun ada kalanya mereka menyampaikan sesuatu kepada kami dan menjadi kenyataan. Maka Rasulullah bersabda, ucapan itu merupakan kebenaran yang dicuri oleh jin lalu dibisikkan ke telinga walinya dengan menyertakan 100 kebohongan. Muttafaqun alaih. Jadi kadang-kadang ada orang pandai memang, orang dipanggil apa, dukun ni punya jin. Nah, jin itu curi beberapa rahsia, tapi satu yang betul, 100 bohong, itu maksudnya. Tetap tak boleh dipercaya. Oleh kerana itu, sekali lagi, jamaah berbahagia, pertama, kita orang yang beriman dan yakin sekali bahawa Allah lah tumpuan segala harapan. Kita tidak pernah percaya dengan yang namanya jimat atau tamimah, ya. Jangan, walaupun ia berupa ayat-ayat Al-Quran. Kata Imam Al-Ghazali, walaupun yang dipakai Al-Quran tetap juga tak boleh, kerana Al-Quran bukan untuk jimat, bukan buat tangkal, dia adalah petunjuk, ya. Dan dilarang kita menemui atau mempercayai ramalan-ramalan dari Tok Bomo. Kalau kita percaya, maka 40 malam atau 40 hari lah, kalau 40 malam sama 40 hari, solatnya ditolak.
Mudah-mudahan bermanfaat apa yang sampai